Nyob zoo txhua leej txhua tus, ces tuaj hlais nplej os. Khoom li ces tuaj ces nplej twb dam tas li. Nplej mas hnab loj kawg, loj fab nroj. Tej tes ces loj loj. Tuaj ces maj maj hlais nplej ces tsis khoom yees rau nej saib li. Tsaus ntuj, maj hlais nplej ces tsaus ntuj ces mam thaij ces pom khav. Hnab tes loj kawg kiag li tab sis mas dam tas los tag li. Tej no ces qaug tag li. Peb hlais ib tav su, hlais ib hnub no, tsaus ntuj ces mam los thaij, mam los yees. Qaug tas li. No yog tus kwv, kwv tab tom hlais nplej. Tsaus ntuj hlais nplej ces mas teb chaws Txais Qis no mas hmab hlais zoo tiag tiag, fab fab hmab. Ces tshuav kab no pub tod tsis tau hlais. Kab no pub nrad no tuaj ces hlais tas lawm. Hlais ib hnub no ces tag ib kab no pub hauv tsev hauv pub hauv tuaj. Ces hlais no xwb os. Tag kis hlais ib hnub, nag kis ib hnub tej tas thiab lauj, me xwb. Tshuav txij no pog tod puag pem tsob toov laj, pom pem lawm puag tod. Ho kab no saum ces hlais tag lawm. Nco ntsuag xiab xwb cov qis no. Ho lawv cov tim no ces siav zoo tiag tiag, lawv cov tim no no. Dawb paug xwb, txog ze mam tsom nej. Lawv cov mas siav zoo tiag tiag. Lawv cov yog nplej chua qis, ces lawv cov siav zoo thiab lawv cov huam huam hnab dawb paug xwb. Zoo tiag tiag li ho lawv cov. Peb cov, wb cov wb yog noob nplej toj siab, noob nplej txaij nplej xeem niam nplej toj siab neeg tsis khov kav wb cov lov tag. Lawv cov mas zoo tiag tiag, hnab yees yij ho dawb paug xwb. Zoo tiag tiag li os lawm. Hnab mas txhij vuv tus yees npaum nkaus li nplej liaj xwb. Zoo tiag tiag.